Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatongoesya ĩseso ya kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ sya lato wa silingi milioni 120, kyathĩ kĩla kyatwaiw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩthũngũinĩ kũya Kathiani. Ngavana Wavinya aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, vala basarĩ sya mwaka ũũ ivanĩĩwe kũvika kana kũvikĩa ũtalo wa amanyĩw'a mbee wa 32,000 kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ. Ũneeni wake waendany'a na wa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wenda silikalĩ ya katĩ kũnyaĩĩkya ilovya nesa kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko kwondũ wa kwaĩlya maũndũ ta kĩsomo. Boni Mũtĩsya nũvikie kw'o na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩwĩĩthya kana amanyĩw'a onthe ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini maendeea na masomo kwa kũmanenga ilovia sya mbasarĩ, kũĩkĩĩthya kana mainakwama mĩsyĩnĩ kumana na kũvinyĩĩwa nĩ maũndũ ma kĩũkwati. Three and a half years ago, we set out with a vision to ensure that no child in Machakos is left behind because of a fee balance. Today, as we launch 2025-2026 County Education Bursary Allocation, we are not just handing out checks. We are fueling dreams and leveling the playing field for the next generation of leaders. Vaa yenda alimũ anene kũendeea na ĩthĩwa na ũmĩĩsyo na amanyĩw'a ma masukulu, o ta ũu waikũlya silikalĩ ya katĩ wĩĩthya kana masukulu nĩmakwata ilovia mavinda ala maĩlĩte vate kũiselesya. I am aware of the difficult economic financial challenges that every guardian and parent are facing. These challenges are a wake-up call to us leaders and stakeholders in the sector to develop innovative ways to continuously facilitate access to education for all. Nĩtĩsĩ economy nĩ thũku yu, tiw'o? Na economy ĩthũkĩte ũu, ithyĩ ta atongoi nĩtaĩle kwĩthuthya mũno, tĩkona ĩ, ona kũilyĩ ũu ĩ, syana sitũ kweli nĩsyaĩle kwĩkala mũsyĩ? Tũyaĩle ũtata kĩla mũndũ aete ũla ũngĩ, aete syana sitũ nĩsyeka ata? Nĩsyasoma. Alimũ aya, asyai, nyie nĩtawa, ona ngewa nangĩ nĩtũkũ auction wa ngavana Manyoo ndũĩka. Na ndĩka o kaũndũ. They are going through tough times. Nĩwa wĩna syana sukulu, mbesa ikũka kũla syaĩle kũka on time on from national government, makwata mekwata tũvesa tũnini. No yĩthĩo namo mena difficult times. Alimũ, tĩ mũtũelewe ta asyai, naitũ nĩtũmũelewa. Ũneeni ũyũ ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waweta kana maũndũ ma kĩũkwati nĩmaendeea na ĩkalĩla na kũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ, na ve waĩlu silikalĩ ĩkĩĩthye kana ilovia ila ivathĩwe silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyatheea kũtetheesya maũndũ ma vata ta kĩsomo. Education ni jambo la maana sana, na what you are doing today is for future. You are building our future, and our future through these young ones. And the needy one, not only the young ones, but the needy ones. I'm sure if our national parliament ingekuwa inachukulia maneno ya ugatuzi vizuri na kwa makini, leo hii ungekuwa umehakikisha ya kwamba at least all the students in this county wote wameenda shule na wamesoma. So I think we need tuchukulie kwa maanani hii maneno ya ugatuzi. Na la mwisho ni tumekuwa na national research through Kenya Bureau of Standards. It was released yesterday. Na mkiangalia uchumi wa nchi, Your Excellency, it explains mahali umepita, hata kwa hii mabarabara tangu utoke Machakos, unapata watu pande hii ya barabara, wengine pande hii wameishi. Ni umasikini mwingi katika taifa letu, kila mahali, kila pembe yote ya nchi hii. Na tumekuwa tukiambiwa uchumi unakuwa. Uchumi gani? Sasa shirika la serikali imetoka imesema, na tumekuwa tukisema ya kwamba ufukara na umaskini unaendelea sana. So I think the time has come, gavana akuwe na fedha ya kutosha ya kuleta hapa kando kufanya hii maneno ya bursary, ndio at least nchi yetu iendelee mbele. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.